¿Sabías que en los primeros guiones de Regreso al Futuro la máquina del tiempo no era un DeLorean? En realidad iba a ser un congelador. La idea original era que Marty McFly viajara en el tiempo metiéndose dentro de un frigorífico reforzado, que después sería expuesto a una explosión nuclear. Pero los guionistas descartaron esta idea porque temían que los niños intentaran meterse en los congeladores de sus casas para imitar la película, con el peligro que eso suponía. Al final eligieron el DeLorean, que se convirtió en todo un icono del cine. ¿Te imaginas la saga sin el famoso coche? Comenta qué te ha parecido.